Kionga chinsa ibere obotuko bwarero togochaka no roboti rokwenekyo bwanchani asaba bwatani kurwa segetasene kiga kya Getembe TV na bwigo kubwatana ni abisio mu Women Rep County ya Kisii Mheshimiwa Doris Donya Aburi banyarako baba kwenekya umuyiga buko bwatoka ebyegwa na bwigo umuyiga buko kwenekya korokya obwanchani gochia saba sibwa abo barase echera enene ya Busongo asobo gatagati bumochi obosongo bagokwana negetasene kiga kya Getembe nigo bono baesokire na gokwandra okoganya kokororo gokwenekya korokya obwanchani gochiase chiamate chirikire chokonyora wense nabwo bali barasenchira yabo etaria yabo tambe chinga kechiga chogochengera ritukeriga ya 14 kera omotinyo kabera sokorokya obwanchani unagotomanya umurikito Daniel Antiri Kero mwaka chitariki 14 omotinyo kabere nsengima nigegochengera rituko lya banchani ose Valentine's Day lirigochengirwa asichinchira ao igati yabo abanchi kumirana korambali okoboko gochase balia bagenderete gwetera imechando ao abanchani kogorerana mauga nebyegwa nabande nigo bakweboya chianga chimbaliri bunenchiremo yokulichengera Asomwa koiga Getembe TV na Getembe FM no boteneri bwae bokoragwa na Obad Mukwa bakubwatrina ne abisi yo Women Rep County ya Kisii Mheshimiwa Donya Doris Aburi nigo batalera echera ya Kisii na mana sensemo ya basubati abasanga na barabo igoro yobogima baba obosemya koba omoyo asobogima namagega basanga asukulia no kunywa behalf ya management ya Getembe TV ne radio na office yo Women Rep Doris Donya toka niambia mono asokwari kwa gochase Kisii main prison women prison utakasherekea tukulia Valentine's Day rero toka niambia mono bali ba support twachaga iga monase Doris Donya management ya Getembe kora no moderator Obad Mukwa ngatwachire twekaniriga iga twabategera bali basibire maiga basubati batere ngabande mbanya gocha gukwanu nabairi babo sinich family chiabo asenja magoso yabete gakorekana uchakeo mwako no myake kubwati ntobeto gocha iga kubakwania basubati basibire maiga no ena baka basibire maiga andake kurugara sibakuru kurwe binyoro abantu mbabange lakini intubuna Getembe TV na abantu bonsi etwacha kubarokyo obwanchani eje ne ntunde ntanga kabisa egetasini keito kya Getembe TV kimokire getambukero kyogotarera abasibwa asechereiga na nigo tore no gosomera buna asemyake gocha nande ntobe togotarera abasibwa abo ukwana chenga kecho abo bisabaiga kurwase abisi Mheshimiwa Donya abalinge kuragwa na happiness irere nigo bamenta buna yabisiga nibwate miroberiende menge ngabuniga ira chikogenderwa gochase chinsemo ao imeye county ya Kisii iliyokorokyo bwanchani bagotanga litukulia mapenzi bano twararende abantu bali bale megali abasipati bali na barabumbaga ne ilikorora abantu bali babanjite bachire kubarora ku office yo Women Rep na office ya Getembe TV ero twatarororo twabairira chindagerega bali na gotenga keigo twakora twasekire na barabu twatengire at least na baraba feeling ambale part of us no wanekera bacha kuruma bali bagana iri kuruma eka na bago feeling aki abantu bamintumba twegeta abantu bari baitumurega ari inka manyanga yesonga tabaringa na rengechera much tukondra yonga the first charity ose first activity utakere gukora uratarira abantu bare basibire abaro banyari kugubanja ni bulina abanyato sibire ntubata abantu sikare batuanjete igitambo kerekiga nigo kyagokia abateneri bechera bagendera koboria babwatani ao bayigo kugendera gutarera basibwa baiga nkurubudire getaseni kya Getembe kurega sechera ya Kisii literane nguruko Daniel Untiri